whaumani nei e whiawhi ko te whamalofi a te oe. Christina Mateo e Rosi Pumarwal. Tolu an whai uko te whia tau tarangia nei e whiawhi. You have your Bible with you. Turn with me Matthew 28, verse 5 to 7. Hallelujah. Hallelujah. O le whiau mo e nei e whiawhi le o umana rau maina le taia. Tau tarangia po i le upuna o ina i le taia. Hallelujah. Pai o maua lau tuti say amen. Amen. Mateo e Luis Fu Marvano. Pai o koe lima whangata mai le pit. O le atatou whai tau whaktasi ai. Ia, o whai e whai leo e angelu i pit. O whai au. Au aru te sako o rua. Au o mutai mai ai Yesu takatuina. Leo i nei o ia. Au a toe tu mai o ia. Eo ia whetara ia mai o ia. O mai, nā mamata i rea o mai ea. I nā watu ia. Lua te tau atu i o le soko. Ua toe tu Mai o ia na e o whao te hoi. E mua atu ia ia te oto Galilaya. O te roa ai o ia lea mea. Whauta ua o whai atu ia te o lua. Hallelujah. Hallelujah. A mo ni ma fo fo ma le ia fiafi e whapea o le whaupuina. O ni mea e te tau o le mātala ai lau sawaringa i reto. Hallelujah. O le toi tū o Yesu ua maua ai e. Ua maua ai le tala lele. Sa manatu tātana. E ngata le tū na mau le mālosi o le tala lele. A Yesu. A te whaeroe a toi la fiapi nei e rea. O le tātou Yesu o ia o le ri o le manu malo. O le ala. O le tana le rei o le marim. Tāno mia, mane toi tu. O le tātou o le whaorotanga. Atoa toa lea o saunia i Yesu. Hallelujah. Tonu ane mea o te fia. Shea ia toi la fia fine. Ka mene whai upuna e lima. Aua rua te mātata. Hallelujah. Aua maina nei a whiawhi le upuna aua te rua mātata. Aua lea whewhe. Hallelujah. Aua lea whewhe. O le toi tua Yesu. Ua tātou maua aile ori ori. Aile ori whewhe. Hallelujah. A whai o lo whai pēr oe ma ke misia no whiwhi. O te whanoanonga e whakisi latu. O lo e iai pēr le tūngama. Hallelujah. E iai oe nei mufuma i e whiwhi. Whiwhi kongo na rana le tu. Ao sa Maria lea si a Yesu. Whamai mua kōre mahut. This earthquake was strong. Maybe 9.8, maybe 9.9. It's a very strong earthquake that's shaking this ground where Jesus is buried. Hallelujah. Whamai ao kōre mahue ao sa wawari ki ngā ia kō rua. Whamai. Wasi fora ngerola. Ale. Wa sau le angelu ale tu. Whamai wa tino mai I pe o le wila. Kau kia. Whamai wa inga whewhewe ai ki ngā ia kōrua. Le ngaka le whewhewe. O ka haka ia pipi I a Yesu. Ai oi ka haka nga leo inga le lea kupu I a Yesu. Whamai wa pei o ika ngaka oki. Wa ku wa koe maloa. A komo e le whape ngā oe mau le whiawhiri.
Hallelujah. Kama ina mga kumomo. Awale fefe. Amen. Kero ko kene yo kifia mo fefe ko mo la ngare ko. Fefe fai na ngare tua. Tau kai kai ana ke fa kala mai ka ko le me ka fa. Kero yo mo fo absurd nga ko. Kene fefe. Wa ko ingai na. Fefe. O fefe. Kero ai fefe. E sende fai. Kero ai fefe ko mo ngare ko. E sende o taban. E sende o kala. E sende fai. Awala fefe. Ya e fefe o le ke sa ya Yesu. Ya e fefe o le ko ke o maya. Yes. O maya ke o le poko mara kama. O fefe. Kero o sa ibi o pore tua e fa manatu mai le tua ia te o fa pula mai le tua ke ura me le ko. The round table. Kero ko wa mai ka ko pero si pia ngalo ko i le runga i le round table. Ai fa pia nga Yesu ia mo mai ku. O ia fe feliz ka maka. Pepe sa mo fero kipi ma o ma le tua. Tolele ai. Kusa o madado runga le tua. Awale pepe. Ake rogo sawa ngapira o male nangka. I see that change. Confirmation from God. Oh, the time you go to sui ai. Le tau to e fefe oe. Amen. Men never play no fight out of na le tua because you are very scared. Scared what? Hallelujah. Ase aura ko se le ya se aura ko ma. Kau ne di se kau ko fior na le. A fale ke fefe. La o cara moia fatoi. Ele não me lo que fefe. I'm straight up to you. Because some of you sitting here are scared. Your heart is pumping. I don't know why your heart is pumping. Después cuando el malo sin arruina la lectura. La que fefe. Sau cara moia fatoi. Cara moia atoi. Kala moia kananga, kala moia ben, kala moia shaki, kala moia pale o mbiliano, kala inkeremeke. I need help. Hallelujah. I need help. Praise the Lord. Ele meno que fefe vai como na rena le tua. So ele mga umia Yesu na fefe. Na umia Yesu ko na. Na ngela fefe kako. Le kupu na rena ke yo makao. Hallelujah. Ah fefe o ele panga na ki kala le. Ah, fefe oe, naka ya oi. Naka ya oi. Kero lo ki sia moi. Ma rosi e lo pore tu. Kala ngoa mai kamaria. Me. Powerful. Ai o ke me ku ko ni. Ke i kangi. Kero lo ku le hau. I hau. Wanu nene preni. Mereka oleh fefe rumah oleh tua. Ayah kalau mau mereka oleh tua oleh kamu mereka. Haleluya. Ku orang kalau di kekira ikangi ya. Ini masih upur kasih kai. Jadi yang mau umur mau fungkan. Mereka fefe. Kalau sian ni. Ayah mana sih naro ini upur itu. Fapina ko ina ma dosi i o pole. Glory, praise the Lord. Ele ngana muku mara kara o. Ai fefe o mai. Ele no pala me fefe. Hallelujah. Eke ai le upo ke ka kalo le tu. Ai sa o fefe. Ke ro ke na yo me pupui. E fefe ai kan. E ke ai pau. Na ke ko re ma hero ko ai ke ko. Ai ma o Yesu fa o ma o. Hallelujah. I want to fefe. Don't be afraid. I don't know why you're afraid. Jesus is same as you and I. Hallelujah. Kero ao. Ano pera ki singa kingai. O Maria. O kama ka pipi ya Yesu. Ai fefe ke ningo wo kupu wele. Hallelujah. Eu era o ri, não como mal. Wa fefe, quero me amo fefe la woni. Wa malowa.
Ana pa mai la fia ma le tu. Wa penyo i kau. Ye fe. O wo fe ka wa. La no mele o kau. O ri singa ka u su be inga la ku wa. Ya fe. Fe ni ve ile tu. Fe ma au le tu. Fe ka wa ile tu. Asia. Ana che wo ro ma na fa. Amen. Au wo le fe. Au wo le fe. Ana le fa mai la pura. Au te rua mata. Don't papalangi mama sawa. Don't be afraid. Hallelujah. Pasamo au fefe. Tie, que piro para me que fefe. Ah, essa é saída na rua le. Ah, se. Para ele não pegar rua le pouco faça. Amen. Eu sou minha aqui. Ele tá ali, ele tá ali. Ele que me pegou fome com. Se já cara, como que alô, e fefe. E eu vou buscar a fefe. Au fefe. Ase. La na no le tu, la que kau fai. La que kau fai, i tuinho pé. Ase. Ai sau le tu no sei. O vai na ku ma ngai o ka ram ki ti. Ase. Fa na no la moi le tu. Le fefe. Ai a fefe ra i bele. Lo re o mai ale so me re ro ka ko pe va pe ka ni. A fa stai le tu le lotto le tamati. O ma ngai la ka ram ki ti. Ci la ko ka cho orgi. Awal fefe fai me nga runga le tu. Ase lo ye la fai nga runga le tu. Che koi porase o koi waku I ke o ke amuya. Lo ye la fai nga runga o mai sto swani ya to. La mo I lo fai au nga momo. Hallelujah. Hallelujah. E wa ma ka fefe le fefe. Lo mo fu mo ki kilo te o wa fefe le fefe. O wa fefe. Ora mana tu lo. Ele o nei oi. Hallelujah. Ai puna eu no na pema. Ona fai atu. Ele o nei oi. Awa wa to e tu mai oi. Hallelujah. Na tu no na rua ele o nei oi. Ua eto e maliu Yesu. Ua to e so e fua oia. Malo fau tua mo I tau. E leo toi pia mai Yesu ini ke siano fio. Hallelujah. Le ko fi vai Yesu ke siano yoki. Maliu Yesu o no poi. Pero que le ro ke siano fio. E sa fu ko hoki ya na na ko. Amen. Kero e no e mo ke siano yoki ya. Le fuwa le la na ai luma le olanga sa ili le tua ma le olanga na lue le oki lo se ko sanga o ilai ko mo fa ko pa oki ke le ko na le sa we o le ki ko na la ka la fa susua la pa mo ko la fa susua ma ku ko na venga le tua la ko fa susua Kero e ko wharu o longo anga whira kala renga whai e hana I toi. We are getting fatter and fatter and fatter. Ai leo oifa, ma hua mera, hoti rena. Wa peki. Ki roa o ke me pāe ka mana. Wa reo ngā. Ai leo whai mai I, e leo I ngei oina. Kana mo mai le upo le tua ia, oi maa ule whiwhine. Whai nei saunga ruanga. Tāna I le kana nei. Ka waku lau ainga, ka waku lau ngaruenga, ka waku lau o. E la koe ngei Yesu. Yesu le whautua mo oi maa. Ngaruenga ka awa ka aure whakingo mea wa I le koe ngei Yesu. He is not here. It is you and I's job. You spread the word of God. Hallelujah. Mena o kera ke shama oki le wanga wanga le tua. Ngale tawa I fa rongo le upu sa maui. Alwaku yo e se kalo fai. O le upu e fai e ke waku e ki liwa ki whawhio. Fai se ka ngā ruenga le meu mahu e nama liwi Yesu mo e ma. E le koe ngei Yesu.
He's not here. Ai whamai. O te halu. Ai au hina mai I lo so. Ia pas panela ngang pai. Tau e ko ro mai. Hallelujah. Aka ko ho foi la. Te le ma ngai o le. O ke haru ka ha I o ma sa. Ka ha I Yesu. Hallelujah. Die for you and me. Te le ma ngai o va venga le tu yo. Este le ma ngai o le upo le tu. Este le ma ngai o le upo le tu for for ina le to lulu ma le to lai ma le ta. Hallelujah. Ai wa ke fa ko le ma ngai le pat ki yo ta. Hallelujah. Ka le upo le tu. Maliu Yesu e ko ngai Yesu a o e he mo fo mai. Hallelujah. E vão ver o cara uma hora. Aleluia. Cara uma foi ele. Mas mesmo não. Ia o tou o matawa. Amen. E por aqui. Aleluia. E na tu ia vame. Lua que tá watu e eu sou. Ia o tau o makawa. Paparani ko putu ia tau. Tau ave tina nei matanga yatu le savali o le orioli. I le ala lea toi tu o Yesu. Po le savali le tala le lei. E mana o mia fo ia tato. Wo matala I le tala le lei. Hallelujah. Hallelujah. Kena la ke siamo o kala I le lei o rako. Yo le lei o kankare so. Le lei o fai la unga no ka. A ko o Yesu. Ko ka le lei o le to ka unga bo o e kana. Paskai a faremo. Paskai a faremo. Ro fai pe faremo le nga wenga. Kana yaku finga na lo le. Amen. Kele yo o le o so. E sia ia le upo le tu. Aleluia. Le lei o le tu. Le matau tia o le tu. Ma venga o le tu. Ale o tanto maka I. Amen. E o asi mai lotu le asa ma le asa. Le o na o I e ta te ta rapi e ta me. Amen. Fa fo tu fai to. Amen. Praise the Lord. Wa ma tua ta o le upo le tu. O tau ta to o fa foi fai le pura. Na le tau na pua mai le pura o ina le pai Maria. E tau le ai o na pua. Pua le te tana o mata. Hallelujah. Te roi fa stai a toi la o ina lo. O ele ro te ro me. Aro sa mo fa lo mo o wa te sa. E fa ma na tu mai le pone. O li singa na sini no fa. Fa ina lo an. E fa stai le tu e lo fa wa ina tana. O so e ne. O mata watu le fina na lo le. O mata watu lo wa ina o wo. Yes. Le ma nei o le fina na lo le. Le nei o le tu. Le sini ma mata tia o le tu. Hallelujah. Ale o ta do ai ne. Amen. Ne foi mati. Amen. Hallelujah. Allora, oppure tu. E tutto vai. Ora, oppure tu. E manu wini hai oi. Manu wini no ai, manu wini no pana, manu wini le karisi. Foti le in ai. Hallelujah. Karisi. Au wala. Amen. Te leo no fua na pimo maka mo fara mo longo taita. Wa maka ma fika ka ko. E oppure ta. Pefe. Na me fefe. De ele ku e o meu. De ele tu e o meu. Praise the Lord. Ah, if I there's a reason why God come bring this man. But we don't know. We don't know God's way. Only God knows His way. All we have to do is obey Him. Once we obey Him, God will do the rest. When God do the rest, glory goes to Him. That's right. Hallelujah. Hallelujah. So don't be scared. Don't be afraid. Thank you, Jesus. Because once you're afraid, everything goes wrong in your way. Hallelujah. Hallelujah. Quiero que me falle el mes de pero quiero me ocupar.
le koe sau i lo. Fefe, i lo fefe o rem sau. Au fefe. Ai ro ye se me ke mga ke whai ngā renga na tua. O ye, ka whenga renga rei whete au ye whai wari. Sau ka koe shea. Lare menga ke fefe e konga ngā renga rei. Nanga ye is ngā taro, nofo mai i aro fefe pera. Hallelujah. Mo ye te whahani mai a rei, nā ka renga fo me rei fefe. Fefe sui le tūranga ngā renga rei. Ke roha ana e toa ngā renga ne tua. Whamai mo toa i, o tēne le whaito, a wale e seo whangane. Ke roha ana e toa ngā renga ne tua. Le koe ka ua ni me, ka ua la whenga renga. Hallelujah. Ka ko waku lo le wha. Hai ngā renga ne tua. Hallelujah. Whastai le tua nei. Thank you, Lord. Wai ure ngā renga la o wau. Kala malanga watu ia tu e ta maa. Sio mai lo wana. Whamatanga wili ili o la tu loto le nei fia. Ia sia nganga whapenana mana ulia o e tamo. Ia whapenana moa ni ia mnoe tu e wha. Pai roia te ia o e lawa e o me uma le tu. Ia mai era ia nei e fia kua uma me uma la matu. Pai ia nei ku. Ia fo i pēia te oe lo lawa vi. O no e su.